Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-or shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaqzaq deuq-or jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq cawqcawq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq-anr cawq ya cawq ta. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10, yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq jaeq mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq mirnae coq-ir-eu nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq ardanq baenya-awr, arsaq aqjeq mirnae yawmuiq-aer maqshaq nya-eu nga laer povtser hawngae, heu smr jeq baqdanae mawrlar-euq mae. Tiq, tiqjeq-aq, nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq maqjav-eu mirnae, maqngeur nar, maqcawq-eu mirnae heu tiqjeq mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-euq lafkhoer dawrcoeni aernoeq naeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha coq-ir taef-a laer maqnoeq ni maqyanr-eu mirnae coq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12-anr hawsher. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, ngar iqdan ni yawfluf ma laer noeq nar, yawqha ghaq maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq naeq-aer cawq ya cawq-eu nga. Gar yawhuiq mr-eu sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha taef-aer maqmr-a. Aqcawq naeq-aer cawq cawqgm cawqghoe-awr mr nar, ngaeq-aer gar mrhuiq mrdov laf nya-eu mae. Aqcawq naeq-aer taef-aer maqngeur-eu Miqyaer naeq-aer cawqghoe-awr mr-eu tsawrhaq yawdui maqbaw ni mrdov laf nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-eu mirnae, heunav maqtser huiq-eu deuq khawf aqyawf mr taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq iqbax-euq lanrju-anr maqya pafler ni, Miqyaer-anr zifdan ni cawqcawq-awr dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr cawq yawmuiq-aer ya cawq mae. Miqyaer-aq, mq khoertav jawr-eu nawr ghoeduq janduq pyeuf-eu nawq-euq Aqda mae. Yawfjir-aq, nawq-euq paeqyaq hawr-eu zaqdeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, Tivmorseq heu smr ghaq aqcawq-anr sheuqghae sheuqbym-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Pawrluv-aq, nawq-anr sheuqghanr sheuqbym-eu tsawrhaq mae. Aqjox-aer Pawrluv nawq-anr sheuqbym-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aernar, aqyawf nae mrjeur sarjeur yaf-eu gardeuq nawr bi dzawgeuf-eu laer Jarlif lafkhoer aertaq-eu gar haw-awr dzawgeuf nar, nymq-mr khawf Pawrluv jawr-eu lof-aer dur-awr nawq-anr sheuqghanr-eu ghaq mae. Baqnaqbar hawr-eu Tivmorseq nae mr-euq gardeuq-anr khawf nawr dzawgeuf nar, Baqnaqbar nawq-euq ghoercawq nawq-anr ghaq bif cawq pyeuf-eu nawr ghaq yur-eu cawq mae. Tivmorseq-aq, sheuqghanr nya-eu sheuqbym nya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf dzeur yaf-euq baqdanae, nawr aqyawf nae mr-euq jeq-anr dzawgeuf nar, nawq-anr sheuqghanr-awr sheuqbym-eu nawq-euq cawq tiq ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae sheuqghae-eu tsawrhaq, tsawrhaq heudeuq-anr yahaw-awr ya dzawgeuf-eu nga. Yawqghaq navluf ghaq baq-eu dzerdzaq jav-eu mirnae, aqdui maeqhu paw can ghae luf gar naef saqdaq hawtsov taq-awr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr lanrju-anr sheuqpaf-eu laer hawluf jawrluf mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf mae. Teulof-aer maqngeur nar, yawqha ghaq aqcawq bidzaq-eu laer khofgha luf khawf, yawqha ghaq maeqluf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq baoq-eu lanrju-anr pafler luf-eu maqmawr nya-a. Ghawqmya jeq-anr banqgha banqgha-aer jawr-awr, saflar paw ghaq baq-ir nya mae. Teujeq-anr taef-aer khofgha-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq cawqcawq-eu heu ngaq dzerdzaq-anr cawqcawq narhaq sher. Tiq tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu nawq-euq Aqda naeq-aer cawqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nymrjir miqsawr yoyaq paeqyaq mayaq naeq-aer cawqcawq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-anr bisheuq ghanr-eu Pawrluv povmawr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq Baqnaqbar povmawr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq Tivmorseq povmawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav jawr-eu nawq-euq Aqda-aq, Aqda Miqyaer mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq maqgeuf minav-aer nae, Miqyaer aqdui-euq Aqda pyeufluf-awr, aqdui-anr sheuqghae luf-eu mae. Aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu mirnae, aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui yajan yaghoe mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqcawq-anr gaqnya ni, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jeqhuq ya hageuf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-eu ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr maeq-eu gharduq taef-aer laeqhmq-awr maeq-eu maqngeur-eu, yawqha-euq daefzir-anr muiqni Miqyaer dawq yawmuiq-aer yajawr mae. Eryaqlaf yawhuiq 7 yawnyir 10, yawhuiq 7 yawnyir 10-anr hawsher. Eryaqlaf Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr yawmuiq-aer dzawgeuf-awr caw tae ni, zanrdawq khofdawq khoerdeuq hawr-eu zanrsanrkhof khoerdeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq noeqcaev taq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer aryamq ymq-awq. Tiq, nan-anr nae Miqyaer-anr joer-eu aryamq taqdov taq-awr nae joer-awq. Nyiq, Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni jawr-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. Smr, Jarlif gui-awr Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq boftaq-awq. Oeq, Jarlif gui-awr noeqtaq-awr jarjiv jiv-awq. Ngaq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq yawfjir mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr caev yaf duq bipyeuf-eu yawfjir bibaw-euq mae. Yawfjir lafkhoer narhaq geuf-eu, ghoer-eu gaq-eu, iqbax pyaeq-eu hawr-eu, gardzaq shawq-eu jawrduq pyeuf-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer uvlanr-awr sheuqghae nya-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq irkanr-anr sheuqghae jawr-awq. Miqyaer-euq garkawv irkanr lafkhoer mrjawr-awr nae mrnya lar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq arjeuq arca-anr maqaer, khoernav maqtser yawqha-euq nymrkhanq zaq-anr maqaer, maqhaw pir nar, aqyawf Kali-anr maqpar jan-aer pyeuf-ir taef-a. Aqyawf-aq, maqjan haw-eu tsawrhaq deuq navmaqtser doe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu yawfjir aqjox-aer ghae-eu ta. Tiq, tiq ghaq tirghaq noeqmuiq-awr noeqpoeq ciqpoeq-awr jaceuq-eu mae. Nyiq, aryamq ymq taf bawqtov tov taf-awr jawr taf jawrjoer-eu mae. Smr, gardzaq garkawv tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer shawq-eu mae. Oeq, tiq ghaq tirghaq aqdir gaq-awr daefzir lawrdan naeq peuq-eu mae. Ngaq, dawqtsaf dawqjawr mr-awr dawqja yawmuiq-aer jacawq geuf-eu mae. Kof, noeqtmq noeqpoeq-awr geufmawf-eu arpyar tiqgar dur-eu mae. Siq, aqda aqma-aq, zaqdeuq-eu gharduq hawgeuf jawrgeuf duq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq cawqcawq-eu smr jeq tiqjeq, nawq-euq cawq povmawr-awq. Pawrluv lof-aer sheuqghanr nya-eu tsawrhaq-anr povmawr-awq. Tirmorseq Pawrluv nae bi sheuqghanr-eu lof-aer, aqdui khawf aqdui-anr sheuqghanr nya-eu Pawrluv lof-aer dur-eu jawr-eu tsaq mae. Arnavni sheuqghae nya-eu tsawrhaq khawf, sheuqghanr-eu tsawrhaq jawr nar tsaq mae. Tsawrhaq-euq nuinoeq nafdui dui khawf, ghovshiq ghovshaw nya-eu tsawrhaq beuqdov laf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkhof gharduq artiv oeq jeq ngaq jeq, artiv gorlar artiv muiqlar parlarni laejae gar bi cawba-eu sheuqghanr-eu sanqbymr naeqlaf nya-eu tsawrhaq tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu, arcuiv ghawqmya ghaq povmawr-awr bi cawba-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq pov ngae, byanjir nya jir-euq tsawrhaq laer tiq ghaq-iq maqjawr-ar. Aerkhawf, jawqjawq-aer hawngae, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr guiqlanq pyeuf-awr cawba nya-eu khoerjeq dzaq-anr bi sheuqghanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq aqjox-aer povmawr nya-eu te. Tiq, guiqlanq shar-awr jawqjawq-aer cu haw-awq. Nyiq, byan-eu sheuqghanr-eu tsawrhaq-anr taqpov yawqjeq dzaq-anr luf nya-eu bym-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Smr, Ghaq anr-awr guiqlanq pyeuf-eu dzerdzaq-anr hawgeuf dzawgeuf-awq. Oe, tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nya-eu ghawqmya ghaq nae bisheuq ghanr-awq. Ngaq, arpyar daq-awr yalaejae mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nawq-anr sheuqghanr nya-eu Pawrluv aqgar pov-ir nmr. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Kali-euq saevdzeuf anr-awr hawgeuf dzawgeuf nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq, nawq-euq lafsawq hawr-eu ghaq baq-eu jeq-anr khawdov nya-eu tsawrhaq, nawq-anr gaq-awr nawq-anr dawrcoeni aernoeq-awr maeqbawq bif nya-eu tsawrhaq, sarjax yif-awr ghoecoer jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, nuima dzeurlov ni ghae-awr cawba-eu nuima keuv-awr ngaeqghae mawf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, nawq-euq Baqnaqbar povmawr-awq. Nawq-anr cawba nya-eu cawq yapov mae. Pawrluv khawr-eu Baqnaqbar aqnyaf-aq, yawr ghoer-eu cawq pyeuf-awr, Miqyaer-euq gar caw mr-eu lof-aer, aqdui khawf yamr-eu jeq mr pyeuf-awr, mrhuiq nyani ghoer-eu cawq jawr-awr yabi cawba-eu mae. Cawq yawghoer pyeuf-eu yawqha-euq cawq-aq, yawqha-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, yawqha noeqtmq-eu yawqha-euq arpyar yawmuiq-aer siqnya-awr, aqjeq keuvle khawf maqpar larni gaq-eu lafkhoer dawqpae jawr-awr cawba-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Baqnaqbar jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawmuiq-eu guiqlanq khawr-eu lafsawq ya-eu mae. Nawq-anr ghoer-eu tsawrhaq Baqnaqbar lof-aer dur-eu nawq-euq cawq nawr gaq-eu cawq pyeuf mae. Nawr gaq-eu nawq-euq cawq yawghoer ghaq pyeuf-eu ghaq naeq-aer heudeuq narhaq-awr jasawr-awq. Nawr nan-anr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf ma laq? Nawr jeular-euq jawr-anr murjur jur-eu aqgeu jeq-anr yadaq-eu le? Nawr iqbax maqsar pyaeq-eu aqjeq javluf te. Nawr nuinoeq sawrluf ma laq? Nawr daefzir-anr taf-eu jeq maeqhu maeqnan taqbaw tsaqluf ma laq? Arpyar daqtaq-eu lof-aer yanya ni leluf ma laq? Aqjox-aer ghae-eu Baqnaqbar yapov ta. Nawq-anr kharngeur-eu jeq narhaq-awr, tsermr larpeuq-eu cawq pov-awq. Nawq-anr gaq-awr dawrcoeni aernoeq-awr maeqbawq bifnaeq laf nya-eu tsawrhaq, nawr le ganr nyani maeqhu gheu-awr narkhan daeqdaq-eu tsawrhaq, jancoer ghoecoer paq-aer nuima taqcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq nuima anr-awr, yawmuiq jeq mrni aqcawq-anr sharnoeq-awr ghaq bif kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr 25, yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr-eu 25 lafkhoer hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sarler-eu mae. Aqdui khoerlof-aer maqya janr-a. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 24, yawhuiq 18 yawnyir 24-anr hawsher. Aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-euq mae. Cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur-a. Aerkhawf, cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser tawq mr jer laer dawqdaq jav mae. Ngaq jeq tiqjeq, nawr khawf Tirmorseq-anr dur-eu nawq-euq cawq povmawr-awq. Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq-anr tserdov-awr, sheuqbymr yaf-awr, Miqyaer gar bimr yaf-eu lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv khawf, Tirmorseq hawr-eu Tirtuv-anr tserdov-awr, sheuqghanr-awr Miqyaer-euq gar bimr-euq mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq Tirmorseq povmawr-awr maeqhu paw, Miqyaer-euq gar bimr yaf ni sheuqbymr yaf-eu tsaq mae. Pawrluv khawf, Tirmorseq-anr sheuqbymr yaf-eu mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaqli-or, Yeqsur Kali-euq guiqlanq lafkhoer ghaqkhaer lar-awq. Sarkir kamq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq nawr yagaq-euq mae. Sarjax yif-awr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq khoerdeuq anaeq-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, nawr Tirmorseq lof-aer dur-eu cawq yapov mae. Sarjax yif-awr khanqghoe taqcoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Jawryaq-euq nuima anr-awr maeqgar narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Yawqha danqbae-awr janlanq mawf-awr Miqyaer-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq-anr yapov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq yanr-awr bicaer mr-eu gharduq narhaq ma. Nawr Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqluf ma laq? Miqyaer Kalizaq-anr ngaeqnaeq luf-eu dawq-anr narhaq geufluf ma laq? Yawqha-euq myavpyawq narmaer-anr taef-aer sharnoeq luf te laq? Yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr ghaqler luf ma laq? Miqyaer ngaq-anr kur mae laer yawduq bawni siqluf ma laq? Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lorgur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lorgur-anr ngar nyaer tae taq-awr, tsawrngae shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan tsartsanq ma, zif-eu lorgur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan tsartsanq ma, zif-eu lorgur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or, Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan tsartsanq ma, zif-eu lorgur dawqpae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.